La libro de poezio. Bonaŭgura tago. Festeno post ĉasado. En bonaŭgura tago de printempo ni preĝas pri ĉasado per ofero. Ĉasĉaron ni jam bonorde preparas, jam pretas kvar stalonoj kun brilhelo. Ascendas ni, jen, sur la grandan dunon, por ĉasi bestojn per enferma pelo. En bonaŭgura tago de printempo ni zorge elektas ĉevalojn prete. Ni ĉasas diversajn specojn de predoj, leporojn, cervojn kapti pafrimede, ekiras ni kaj reĝe ĉe l' riverbordo, jen rekte al la ĉasejo impete. Rigardu l' stepon en situo alta, tie vivas multaj bestoj sen ĝeno. Triope aŭ duope kuras ili, por eskapi aŭ sin kaŝi kun peno. Ni kunpelas ilin dekstren aŭ liven, pafas ilin lalorde sur la tereno. Mi streĉas la pafarkon jen plenforte kaj pafas sagon rekte al la predo. Mi pafmortigas apridon per sago kaj poste rinoceron kun diskreto. Per tiuj bongustaĵoj ni regalas la gastojn kaj drinkas vinon sen tedo. 诗经·小雅·吉日。吉日惟务，既薄既祷。田居既好，四牡恐负。生彼大妇，从其群丑。吉日庚午，既差我马。兽之所同，忧禄于羽。栖举之从，天子之所。瞻彼中原，其其孔有。彪彪泗泗，或群或牖。蟋蟀左右，以厌天子。既张我弓，既斜我矢。发彼小八，益此大肆。以御宾客，且益卓礼。